alaihi wasallam wa ila ruhi sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali al-Hasan wa Husain wa Fatimah az-Zahra wa Khadijah kubra wa Syata ridha wa jami' azwaji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qarabati Rasulillah bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa jami' al-anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin khususan min Husain wa Hajar Ahmad bin Isa sayyidina Ubaidillah bin Ahmad al-Imam Muhammad bin Ali sahib al-Mardad wa Ibn Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Abi Abdullah bin Haddad sahib al-Ratib wa Habib Umar bin Ahmad Tasa Sayyid Baras Habib bin Hasan bin Ahmad Baharun Habib Muhammad bin Ali al-Maliki Habib Salim bin Abdullah bin Washatir Syekh Zaini Abdul Ghani Habib Ali bin Muhammad bin Abud Habib Syekh Ahmad Bilbagi jami'a abaina mahatina masyayikhina jami'il mu'minin wal mu'minat ana yataghasham bir rahmah maghfirah wa yarzuqna yakum min barakatihim wa sahabidin dunya wal akhirah wa yarzuqna fahman jaliyan bil kitab wa syarna bin bidaras wa muhadaratan daibatan min yasra yabbuh wa yarzuqna al-istiqamah wal adab ila hadratin nabi al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi adada kulli dzarratin alfa marrah amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan inayah Allah sehingga di malam hari ini kita sama-sama bisa melanjutkan akan pengajian-pengajian kita yang telah lalu di dalam pembacaan kitab hadis Targhib wa Tarhib yang dikarang oleh Abu Ya Syekh Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki radhiyallahu anhu. Faqala musannif rahimallahu at-targhibu fil muhafazati 'alal wudu. Anjuran-anjuran di dalam memelihara atas berwudu. Jadi kita di dalam Islam ini dianjurkan amun gawa ada pagat wudu. Itu bagus lah, menjaga kesehatan di antaranya kaidahnya. Melancarkan rezeki, doa kabul. Itu. Sehingga dalam hadis Nabi, dalam ayat Al-Quran itu ada yang namanya at-targhibu fil muhafazati 'alal wudu. Amun kita kada tahu kan wudu ini gasan sembahyang, gasan mengaji aja. Padahal di dalam syariat untuk bersuci itu bagus. Suci alat dawam. Suci terus-terusan itu bagus. Biasanya orang yang menjaga wudu ini matinya dalam keadaan wudu juga. Hai husnul khatimah itu biasanya. Menceronong muhanya. Jadi ada satu kisah di Jawa itu Bahari, guru kita berkisah bahwasanya disedin ada orang yang mendawamkan wudu. Bila batal wudu, wudu pulang. Batal wudu, wudu pulang. Satu saat ketika inya berwudu terakhir, kemudian ia bersaksi asyhadu an la ilaha illallah, doa wudu dan sampai terakhir kan. Imbah tontong ning itu meninggal aja. Bagus benar. Meninggal. Jadi meninggalnya dalam keadaan suci. Mudahan kita meninggal dalam keadaan suci. Nah itu Pak. Husnul khatimah. Karena itu final yang terakhir. Finish yang paling bagus. Itu yang didambakan oleh orang-orang yang beriman. Matinya dalam keadaan suci. Jadi di sini ada anjurannya di dalam kitab ini, at-targhibu fil muhafazati 'alal wudu, anjuran-anjuran di dalam memelihara wudu. Wassalatu rak'ataini ba'dal wudu, dan sembahyang 2 rakaat limbah tuntung wudu. Itu namanya sunnatul wudu. Usolli sunnatul wudu rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, sembahyang sunnatul wudu ini boleh waktunya kapan saja. Walaupun imbah tuntung sembahyang fardu asar. Nah kan, amun sunat yang lain tidak boleh. Nang boleh imbah menggoy fardu asar itu sunnatul wudu, tahiyatul masjid. Nah itu sebab mutakaddim namanya. Sembahyang hajat, sembahyang hadiah, sembahyang awabin ada boleh tuh, ada boleh. Jadi untuk khusus sembahyang wudu itu boleh sembahyang itu setelah
fardu asar. Misalnya kita nundung sembahyang asar, pakantut atau bakameh di WC. Habis itu kita bodoh, sembahyang sunnatul wudu boleh. Padahal sudah mengguyur asar sudah. Nah, namun selain itu kada boleh. Apalagi ba'diyah asar ya, ada sejarahnya ba'diyah asar ya Allah dalam aja kan ada ba'diyah asar. Nah, jadi kita ada tetamu keluarga juga, Bang, Habib juga orangnya. Jadi Mbah Tuntung menggawi fardu asar, iya bisa-bisa sembahyang asar. Bagiannya usolli sunnatul asar kan kita menagur kada sawat. Jadi biar Tuntung akan nyonya sembahyang ba'diyah asar. Assalamualaikum warahmatullahi udah ya. Jadi kita inti sembahyang apa? Ba'diyah asar jadi 2 rakaat. Ada orang dalam syariat, dalam ilmu, dalam agama ba'diyah asarnya itu salah wae ya. Nah, bisa dikasih tahu mun salah wae lah. Itu namanya tasarah nafsu. Sedangkan syariat Islam ibadah nang kita gawi itu jar Nabi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi. Jar Nabi lah la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman kalian hatta yakuna hawahu, sampai keinginannya itu, nafsunya itu tabaan mengikuti lima jitu bihi, dengan apa yang telah aku syariatkan. Ini amun urusan di ibadah terserah kuai hancur sudah. Hancur. Pejabat misalnya terserah kuai ya, aku juga nang menjabat dan bubuhan nikam juga. Nah, itu hancur dan negara tak. Misalnya presiden hancur negara, misalnya bupati hancur kabupaten, misalnya wali kota hancur nang, misalnya pembakal hancur nang dipimpinnya. Kenapa? Karena hukumnya tasarah kuai. Orang mau sengsara, mau nyaman, mau tidak, masa bodoh. Yang penting aku banyak bujung. Nah, itu tuh kan. Itu hancur sudah. Namun tasarah kuai. Kan seharusnya sesuai dengan konsep, sesuai dengan undang-undang. Nah, itu tuh. Sama kita beribadah amun tasarah kuai hancur juga. Bukannya pahala yang didapat, dosa yang diterima. Nah, apa arti dosa? Dosa itu artinya siksa. Arti dosa itu siksa nanti dikubur di akhirat. Makanya kita harus rancak-rancak bertaubat lawan Tuhan. Ciri orang baik ketujuh bertaubat. Ujar Allah wabil ashar hum yastaghfirun. Di waktu sahur ay ba'da salati tahajud hum yastaghfirun, mereka beristighfar. Nah, jadi dianjurkan di dalam syariat imbah tuntung wudu wa sholatu raka'ataini ba'dal wudu'i, sembahyang 2 rakaat imbah tuntung wudu. Jadi bahari ada kisah di dalam kitab Risalah Muawanah dikarang Habib Abdul Al-Haddad. Jadi dulu ada seorang murid datang kepada gurunya. Dan belum jadi guru, hendak bercalon aja jadi guru. Siapa gurunya? Gurunya adalah Al-Imam Abul Hasan As-Sajili. Abul Hasan As-Sajili, ulama di zaman Sidin, pimpinan di zaman Sidin, orang Mesir. Jadi ada murid Sidin hendak berguru lawan Sidin. Bahasa kitanya guru ulun hendak belajar lawan bian. Dilihat di Sidin orangnya ini. Boleh aja Sidin nikam belajar lawan aku, tapi syaratnya satu. Kenapa guru? Syaratnya sebelum aku melajari ikam ilmu, ikam syaratnya 1 tahun dulu bahadam lawan aku. Nah, itu orang bahari tah. Ini lewat bahadam tuh didapatkan keberkatan. Nang kedua, ikam jangan pagat bodoh. Setiap kali ikam batal bodoh, ikam bodoh pulang dan sembahyang imbahnya. Hendak sembahyang sunnatul wudu, hendak sembahyang duha kabila waktu duha, hendak sembahyang apa aja. Nggih, belum sanggup pas setahun sudah digawinya nah, kada pagat bodoh bahadam lawan Sidin, masih lawan Sidin. Nang akhirnya ini murid disuruh oleh Imam Abul Hasan As-Sajili untuk mencibukakan banyu di sumur. Ya, sumurnya kayak kita ini juga, kalau kurang lebih sumurnya dalam. Pakai apa bahari? Pakai derek kah? Pakai nang tali atau bahari kan? Wah, ini benernya nyaman mana picek, nah hibak banyu picek pulang mati pulangan orang ini luar nyamannya.
nyaman pada kehidupan sahabat dan Rasulullah. Nah, nyamannya tah masalah fasilitas. Lalu dicibuk murid nang ini banyu imbah dicibuknya pas setahun deh karena istiqomah sudah. Akhirnya didapatkannya di embernya itu bukannya banyu tapi emas. Ini kisah nyata nih Bian. Sanadnya mutawatir. Sanadnya mutawatir. Mutawatir itu kuat tadinya. Kuat. Kemudian dibalik orang ini banyu nang saemberan tadi, emas nang saemberan tadi, banyu jadi emas intinya tah. Om kita napa kabar? Bisa bebini anom, ya Allah, bisa nukar motor, bulah rumah, usaha, rokok dan macam-macamnya. Amun kita, nah itu orang bahari nih. Sehingga setelah sidin cibuk banyu, kemudian didapatkannya emas, bukannya banyu tapi emas. Lalu melapor lawan guru, wahai guru, lawan Abdul Hasan Asyadzili, napa? Ainal ma alladzi amartuka bi akhdhi. Mana banyu nang kusuruh kita mencibuknya? Khalas kat akhadtu walakin laisal ma walakin dhahaban. Amas guru wae. Mana amasnya sih nama amas? Sudah ulun balik ke sumur karena pian tadi menyuruh ulun adalah cibuk karena aku banyu. Imbah ulun cibuk ternyata amas. Tapi ulun balik sudah kejasidin apa? Al-an fatsir takimiyakul laka. Nah, ikam sudah mendapatkan ilmu nang sebenar-benarnya ilmu. Mulai itulah sidin lajari ilmu-ilmu syariat, ilmu hakikat sambil disuruh sidin berdakwah. Itu artinya sudah jadi wali hanya dilajari sidin, sudah bakaramat hanya dijalai sidin. Karena guru itu pinandu lawan murid neh. Oh ini murid awan neh dijadiakan pinandu. Lagat-lagatnya ketahuan. Itu. Tapi biasanya orang itu amun dasar niat nang itu kita nelah menggawi nang itu bodoh kada sesing pagatan setahunan. Cuman niat kita supaya mencibuk banyu kaina jadi emas itu ada mau jadi. Upau. Kenapa? Niatnya itu sudah tersalah. Nawa itu kada pagat bodoh setahunan untuk banyu jadi emas. Nah itu kan sudah tersalah. Sedangkan orang ini niatnya itu bujur karena menjaga muhafadzatul wudu, berjaga wudu sesuai tuntunan Nabi. Ini jadi ini karamat, itu namanya karamah. Karamat itu kadang ada disengaja, bisa juga disengaja. Itu tah. Itu karamat. Karamat ini kadang mau dipamerkan. Nah kayak sihir itu bisa dipamerkan, itu istidrat namanya. Istidrat kalau bisa dipamer-pamerkan. Nah kayak kami Bahari di pondok zaman Habib Hasan Baharun, Ustaz Segap Habib Jan masih halus tuh, Habib masih halus dari lugah wadawah itu. Jadi Habib Hasan Baharun tuh waktu sidin lagi anom, kebetulan di pesantren tuh banyak kehilangan. Jadi pesantren tuh banyak juga malingnya pian, jangan nang baik beratan, banyak juga nang ada tapi yang duit juntan nampun kawan. Cara kau barang juga duit tuh di pesantren tuh, yang anak lebih bisa juga hilang tuh. Jadi dilaporkan kepada Habib Hasan Baharun bahwasanya banyak kehilangan santri ini duitnya. Artinya kada malingnya kada orang luar juga santri juga malingnya yang mencuntan ini. Lalu banyak laporan yang masuk si A, masuk si B, masuk kehilangan uang ini itu, hendak nukar kitab mengambil duitnya ada lagi hilang, hendak membayar SPP duitnya hilang, hendak membayar utang duitnya hilang. Santri kemudian dilaporkanlah kejadian itu lawan Habib Hasan Baharun mungkin tahun 80-an tuh. Nomor kisah ini orang yang mendapati. Kemudian dikumpulkan oleh Habib Hasan Baharun, Jami'ut talabah yastamil halan fil masjid. Yurjali jami'ut talabah yastamil halan fil masjid. Harap semua murid-murid wah ini juga berkumpul di masjid di sini. Lalu berkumpul di masjid. Nah, sudah berkumpul di masjid. Di situ dikisahkan bahwasanya sidin itu membawa kayu, paku lawan tukul. Kayu, paku lawan tukul ke dalam masjid. Nah, bingung orang, ada apa abuya nah? Mengumpulkan kita, dilihat orang sini membawa kayu, paku lawan tukul.
lalu sidin sidin pakua kan paku tadi dicatukakan sidin, ditancapakan sidin di kayu tadi, ditukul sidin, lalu tertancaplah ini paku. Nah ini mainan hakikat buhan aulia. Kita ada paham nih kita. Ini paku aja sidin sudah tancapakan. Nah semua yang hadir di sini yurjali jami'at talabah liyaqumu al-an. Yurjali jami'at talabah liyaqumu al-an. Harap semua murid-murid yang ada di sini, baik yang di dalam masjid atau di pelataran, berdirian loh ini. Lalu berdirian semuanya. Lahat yajlis ya sidin, kada boleh ada yang duduk. Illa ba'da amartukum, kecuali sing bahako suruh nikam duduk, hanya duduk. Berdirian, gomo jami'an, berdiri. Imbah berdiri, berjalan sidin. Berdiri, murid-murid sidin berjalan. Nah, sop pertama, sop kedua, sop ketiga, sop keempat. Di sop-sop terakhir ada orang murid sidin yang kada kau berdiri. Nah aja, cuma kada kau berdiri. Nah aja sidin, ini malingnya ini, ada salah lagi. Khalas, ijlisu jami'an, duduk berataan. Sana sudah terdapat tangan. Aja sidin kenapa ikam kada berdiri? Kada kawa abu ya berdiri. Mas tatian akum. Lima aja sidin, wallahu alam, kada tahu. Nah jasidin sudah kelas ketahuan dah malingnya. Jasidin kenapa ikam mencuntani ampun kakawanan ikam juga kada kau lagi marampot. Ini namanya jalur karamah, jalur karamah. Itu diantara karamat Habib Hasan Baharun Bahari. Nah paku aja ditancapakan sidin di anu. Cuma digawe itu waktu kepelipitan, kadang dipamerakan loh ada. Kalau dipamerakan dah ada. Nah, itu setelah mudawamah alal wudu, setelah merutinitas wudu ya nang itu tadi. Wafil muhafazati ala siwak, dan memelihara bersiwak. Nah bersiwak, siwak itu artinya selain kamu. Namun dalam syariat itu boleh kita bersiwak tuh pakai baju kita nah sebelum sembahyang dah bersiwak. Tapi amun hendak pakai kayu siwak, nah ulun membawa kayu siwak. Nah ini kayu siwak ngarannya, kayu arak. Ini kedada di riam kanan, di hutan riam kanan cari, biar kedada nang tumbuhnya nih. Ini di Arab aja tumbuh, di Mesir, di Hadramaut, di Mekah, di Madinah ada yang ini. Di daerah Arab. Ini kayu arak namanya. Ya ukurannya kurang lebih nang ini. Ini bendanya kecil, hina, remeh, ya lah. Harganya murah, remeh, pekerjaannya mudah, tapi khasiatnya ganal benar. Ibarat orang berusaha tuh menelpon aja, nah ujungannya semiliar. Ya bos batubara tuh ya Allah, ada bos batubara ini. Berdiam aja men ada kadang-kadang. Jadi ujar bos batubara, kirim makan batubara setongkang. Ujungannya kadang semiliar dah. Main telepon aja, pras teringat banting tulang dah. Di gunung tabok, masukkan ke tongkang. Bukan nang kelas-kelas kakap nih dalam usaha. Main telepon aja, ujungannya semiliar. Kan bisa juga menjadi semiliar tuh. Kebanyakan ibak semotoran, apalagi duit ribuan. Nah jadi bersiwak nang ini modelnya nang kayak itu maksudnya kita makai siwak nih nah. Makai siwak ini modelnya kayak itu. Napa ujian Nabi dalam hadisnya? Rak'atan bisiwak, 2 rakaat sembahyang pakai siwak, khairun itu lebih baik min sab'ina rak'atan bighairi siwak, dibandingkan 70 rakaat cuma kada bersiwak. Jadi ulun memadahkan lawan pian, amun pian hendak mendapatkan pahala nang itu paling kada pakai anu baju yang ini nah. Niat bersiwak gosokakan ke gigi. Dalam fikih itu dikatakan seandainya hendak minjam tangan kawan, minjam telunjuk nyawa, bang hendak bersiwak ya, boleh dapat pahala nang itu dalam fikih bang, lima kada bagus bang itu ya Allah. Atau bilanya kada ada kayu arak ini, boleh misalnya pian bisi kayu mangga di muka rumah, tatak kayu mangganya, tutup pakai tukul untuk menghaluskan ini dibawa ke sembahyang. Nah ini pekerjaannya remeh kada, remeh, sepele. Cuma pahalanya ganal benar apabila ketahuan kaina di akhirat. Di akhirat ketahuan. Makanya ulama-ulama kita
habaib kita, guru-guru kita itu selalu mereka itu bersiwak setiap kali hendak sembahyang. Rakaatan bersiwak khairun min sablin rakaatan beda siwak. Sembahyang 2 rakaat bersiwak dibandingkan 70 rakaat kada bersiwak, itu terbagus kan 2 rakaat cuma bersiwak. Wa fil muhafadzati ala siwak. Nah, karena di sini ada pembahasan yang ada dikisahkan sedikit Pak. Dan memelihara atas bersiwak. Nah, itu. Sama Nabi ketika hendak meninggal, ketika ada Zaid bin Harisah di situ, Nabi kada ada siwak. Zaid bin Harisah membawa siwak. Presiden kemarin siwak kita mintanya. Ketika itu Nabi berada di pangkuan Siti Aisyah. Bersiwak sidin, basahiakan disiden. Jadi siwak ini bila kering, sunat hukumnya dibasahi pakai banyu. Ima dirandam atau dibanyu karena dibasahi, itu sunnahnya. Misalnya kering. Kenapa? Karena mun kering kalau kena gigi ini luka. Gusi luka. Itu. Jadi disunatkan itu. Sehingga baginda Rasulullah SAW ketika sakaratul maut sidin bersiwak. Nah, siwak. Udah itu ya nang terangkatlah roh sidin. Itu Rasulullah sejarah, bahkan dikisahkan itu dalam sejarah. Kita tahu ilmu kan di sejarah, di hadis-hadis Nabi, di ayat Al-Quran, di situ kita tahu lewat guru-guru kita juga Bang. Wa qala ta'ala, nah ini ujar Allah Ta'ala, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah itu menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang yang bersuci. Bersuci, wudu maksudnya wudu. Nah itu. Sesungguhnya Allah Ta'ala menyukai orang-orang yang bertaubat dan orang-orang yang berwudu, orang yang bersuci. Banyak kita yang sembahyang astagfirullahaladzim itu memang tata caranya nang itu disuruh bertaubat, disuruh istighfar. Itu ciri orang baik. Ciri orang kada baik kada tahu lawan Tuhan, minta ampun kada mau, bertaubat kada mau Bang. Nah itu orang kada bagus namanya lawan Allah Subhanahu wa taala. Karena memang disyariatkan oleh Allah kita tobat beristighfar. Ni'mal abdu innahu awwab. Wajah Tuhan sepaling baiknya hamba orang yang juga taubat. Itu sepaling baiknya hamba. Namun ada pertanyaan hamba macam apa yang paling bagus menurut Tuhan? Namun ada pertanyaan tuh. Hamba macam apa yang paling bagus menurut Allah Subhanahu wa taala? Ni'mal abdu innahu awwab. Ayuhibbut taubah wal istighfar war ruju' ila Allah taala. Jadi orang ini ketujuh beristighfar, ketujuh bertaubat dan kembali kepada Allah Ta'ala. Itulah sepaling baiknya hamba. Dan itu ciri orang bertakwa. Inna akramakum indallah atqakum, itu cirinya. Kada mau orang bertakwa yang itu kada beristighfar, kada mau. Satu, wa yuhibbul mutatahhirin, dan suka orang nang bersuci, Habis mandi misalnya sebelum ke kantor ya kah? Sebelum ke pasar, bodoh langsung. Mbah bodoh, sembahyang 2 rakaat. Hanya itulah ke pasar, ke gawian, ke kantor, ke anak itu. Misalnya kada biasa sembahyang duha, biasakan biar berduha. Bagus sembahyang duha itu. Ibaratnya itu kan kita dalam kehidupan ini ada vertikal, ada horizontal. Jadi ada ke atas lawan Tuhan, ada ke sesama makhluk. Sesama makhluk ini umpamanya usaha buan-bian berdagang atau mengambil upah atau sebagainya. Nah ini namanya sesama makhluk. Ada yang kewadah Tuhan itu ya nang sembahyang duha tadi. Ujar Nabi, orang itu tidak akan jatuh miskin apabila sembahyang duha dipeliharanya, dan itu ciri orang syukur kepada Allah. Itu. Dan kita kaum gawinya ya kan. Itu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Bilalin. Riwayat hadis daripada Abi Hurairah bahwasanya Rasulullah itu berkata bagi Bilal, hadisni bi arja amalin amiltahu fil Islam. Wahai Bilal, ya Nabi, ceritakan kepadaku amalan yang paling hebat yang ikam gawe semenjak ikam masuk Islam sampai ini. Amalan apa yang paling haram? Aturannya Bilal betakun lawan Nabi ya Allah. Aturannya tah Bilal betakun lawan Nabi. Nah ini terbalik, Nabi betakun lawan Bilal. Ada apa nih lawan Bilal? Maka mesti gitu tah. Ada apa nih lawan Bilal?
Ujar Nabi, hadis nih bi'arja amalin amil tau fil Islam. Inni sami'tu dafana alaika fil jannah. Lalu Bilal bingung, kenapa gerang wahai Rasulullah pian betakun amalan lawan ulun? Maka syariat itu datangnya lawan pian, wahyu datangnya lawan pian. Kenapa pian betakun lawan ulun? Ada apa ini wahai Rasulullah? Ujar Nabi, ini sami'tu dafana alaika fil jannah. Sesungguhnya aku mendengar suara ketukan sandal ikam di surga malam tadi. Nah, suara sandal Bilal kedengaran Nabi sudah. Nabinya di dunia, sini mendengar. Oh, nang itu kah rupanya. Qala uja Bilal, ma amiltu amalan arja indi min anni lam atatahhar fi sa'atin min lailin aw naharin illa salaitu bi dzalika tuhur. Ma kutiba li an usalliya. Rasa-rasanya wahai Rasulullah, tidaklah ulun mengerjakan satu pekerjaan, mengamalkan satu amalan nang lebih ulun harap di sisi Allah Ta'ala, melainkan amalan tersebut adalah ulun baudu saat kapanpun juga daripada malam atau siang. Nah, limbah itu ulun sembahyang, limbah bodong itu tadi. Makutibali an usalliya. Apa nang pantas bagi ulun sembahyang? Misalnya tengah malam, yang tahajud. Misalnya waktu beisukan, sembahyang duha. Misalnya kadada waktu papa-papa, sembahyang sunatul wudu. Dan ulun kada pagat bodohnya tahu aja bilang, selalu bodoh. Oh, bujur, ini amalan ikam nang gara-gara itu aku dengar ketukan sandal ikam di surga. Kesotan, bahasa Banjarnya kesotan. Kita berjalan tuh kan ada suara sandal kita tak. Kada ada sejarahnya orang berjalan pakai sandal kada berbunyi. Mesti bersuara, nyaring kadanya aja lagi. Ada yang dinyaringakan, ada yang digambatakan. Mesti bersuara. Nah, ini amalan Bilal sudah kedengaran Nabi, faedahnya itu di surga. Bilalnya masih di dunia, masih hidup lawan Rasulullah, masih bang di masjid Rasulullah. Karena Bilal ini adalah suaranya yang paling nyaring, kan bahari kedada mic toh. Jadi Bilal ini paling nyaring dan paling bagus. Orang mana? Orang Afrika, orang Habasyah. Memang orang-orang Afrika tuh suaranya bagus, nyaring, panjang napas. Itu orang Afrika tuh. Sehingga Bilal ini didengar Nabi bagus suaranya. Lalu disuruh sidin istiqomah menjadi muadzin sidin. Bahasa kitanya kaum masjid. Kaum masjid itu paling berdahulunya masuk surga. Kenapa? Gara-gara bubuhannya itu kita tahu waktu sembahyang. Gara-gara bubuhannya itu kita datang ke masjid. Tes japian sekali Haji Simai. Jangan ada nembangnya lah isok waktu juga. Kadang datang orang. Kenapa? Karena orang kada ada bang. Atau waktu maghrib misalnya, hadang-hagang jamaah nih, hadang-hadang. Tidak ada dengaran bang jadi Masjid Kuba itu kenapa? Hadang-hadang kada datang bang. Kada datang orang. Nah, gara-gara si kaum ini orang datang ke masjid. Mandala ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Barang siapa menunjukkan jalan kebaikan, baginya itu pahala. Jadi banyak pahala yang paling banyak tuh kaum dari bang. Makanya syukur jadi kaum. Cuman pian nang kada jadi kaum ini jangan jadi kaum juga, kebanyakan kaum karena mau pulang ya. Jadi ada peran masing-masing kita nih, ada peran masing-masing. Nang mana nang banyak duitnya membantu lewat duitnya dakwah. Ya kah dakwah. Nang mana ilmu lawan ilmunya, nang mana petugas lawan petugasnya, nang mana kaum dengan kekaumannya, nang mana jagau lawan keamanannya, nang mana ketujuh berasih lawan keberasihannya. Masing-masing ada tempatnya gitu Kak. Masing-masing ada tempatnya. Nah, oleh karena itulah Bilal ini didengar Nabi suara sidin di surga. Karena sidin istiqomah di masjid aja. Masjid aja begana. Waktu bang, waktu sembahyang, adzan sidin. Itu Bilal.
Wa an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ahadin yatawaddau fa yuhsinul wudu'a. Tidaklah orang itu berwudu ujar Nabi lalu memperbagusi wudunya. Kadang si kikoi ada bagus. Bakal kumur dulu, istinsyak dulu, basuh tangan ya kan 3 kali ya sempurna lah. Fayusinul wudu'a lalu memperbagus wudu wa yusalli raka'ataini itu sembahyang 2 rakaat yuqbilu biqalbihi wa wajhihi alaihima menghadap dengan wajahnya dan hatinya illa wajabat lahul jannah wajib ini masuk surga. Nah, wajib ada sunnah ada wajib. Artinya wajib masuk surga di sini ai bigairi hisab tanpa ditanya. Tanpa ditanya. Nah itu. Rawahu Muslim wa Abu Daud wa Nasai wa ghairuhum. Ini pembahasan wudu nih. Jadi kita biasakan aja wudu itu sakawanya. Amun ulun kada kapian gawa juga pang wudu nih apalagi nang hanyar kawin biar bahari bagi pengantin hanyar tuh niat hati itu hendak setahunan kada batal wudu. Udah mati ulun kalau pina ulun mencibuk banyak jadi amas nah udah mati ya kan sakalinya godaannya dibining itu pasti mah dibining. Jadi bila hendak berjalan jangan pengantin hanyar kan kada bandakan lagi ya anak muda wajar-wajar aja nang keluyuran apa baju baru kadang berjalan kan kemana refreshing di sore hari itu. Jadi satu saat hadangin lo aja kita gini sudah siap hadangin lo aja kita anak wudu lo sumat mesti sembahyang taimbah ning ini aja. Nah itu tuh bang godaannya di bini ini godaannya mesti sembahyang taimbah ning ini aja. Sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kali muyak kayaknya. Akhirnya ulunnya anu juga nangaran bini nang itu kan mode semangat anu tuh kurang mode di tangatinya tuh lakasi aja modenya lakasi ya. Jadi kalau nggasak laki itu bini aja. Nang kalau menggasak laki bini aja mama gen mahadangnya ibat mama kita tah tapi amun bini bah tahu aja tapian nang wani menutupi lawang siapa bini aja jujur aja kau nang wani kada memakannya bini aja bila nang macam-macam makanya ngarannya kapolda kepala dapur jangan macam-macam nang kepala dapur. Nah ini ada bidang masing kan amun belawan ya nang pagar jadi wayah-wayah kita nang menekannya wayah-wayah ini nang menekan kita itu kehidupan rumah tangga tuh wayah-wayah kita nang mengencang inya melumbar kita mengencang. Nah itu wayah-wayah tuh mesti ada dalam kehidupan rumah tangga tuh. Amun sama-sama kencang bah pian nang ini hidup motor abah ulun nang menukarakan rumah abah ulun juga nang menukarakan usaha abah ulun juga pian ini modal anu aja dengkol aja nah kadakah nyaman. Makanya di dalam fikih itu kawin sekupu itu bagus. Bila orang sugih lawan orang sugih juga. Bila orang sedang lawan orang sedang juga. Bila pejabat lawan pejabat juga. Nah itu sekupu ngarannya. Sederajat, artinya sederajat. Nya mau bebinian yang itu menguyan yang itu tadi. Ya ini kita ada modal kawin lawan ya. Jujuran kan abah ulun jolong-jolong pian yang ini. Nah nyaman lah didengar nang itu. Walaupun kita kelihatannya jadi orang sugih ya kelihatannya di mata orang padahal di kuyanya nang itu ujung-ujungnya bila kada tahan ya nang kada ketuntungan dah. Makanya dalam syariat Islam dalam fikih itu dikatakan sekupu itu bagus sekupu sederajat. Ma min ahadin yatawaddau fa yuhsinul wudu'a wa yusalli rak'ataini yuqbilu biqalbihi wa wajhi alaihima illa wajibat lahul jannah melainkan wajib dan Nabi masuk surga. Rawahu Muslim wa Abu Daud wa Nasai wa ghairuhum. Nah, jadi semuanya Imam hadis meriwayatkan akan yang demikian itu. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna sallallahu qala laula an asyqa ummati lamakum bisiwak ma kulli salatin walabdu lahu wali muslim illa annahu qala inda kulli salatin. Nah ini hadis masalah nanti kalau siwak nang sebelum sembahyang tenang. Jadi guru kita Al Habib Salim Asy-Syatiri itu di akhir umurnya bila sidin berceramah mesti masalah siwak. Masalah siwak terus dianuakan sidin. Amun ulun pribadi niat sampai ke mati bang bersiwak. Niat tuh kan. Nya amun ada niat tuh kawa tuh disampaikan Tuhan.
nya kalau nang kada ada niat nih kada sing sambayan. Jadi orang napa nyawa kada bahaji duit salamari bisa dolar pulang beratan. Anu belum ada niatnya lagi tulah kesana aja. Belum ada niatnya lagi karena memang kada ada niatnya. Tapi amun diniate insyaallah ditolongi Tuhan. Innamal a'malu binniyat. Bisa juga siwak rajin di rumah kada ingat mandak. Ada ya cuma kada ingat mandak di mana lah. Makanya di rumah tuh siwak 4, 5, 6 aja bandakan. Tam kada ingat seberatan di mana. Nah, perasaan lo tuh. Bila ada nang hanyar ya bukan nang hanyar. Bila kada ada lagi sudah nang jurus terakhir aja dia pakai. Nah, gitu. Itu jurus terakhir ngarannya. Sah dalam fikih. Dalam fikih. 60 hidup jalan mengumpulkan pahala sebanyak-banyaknya karena wajah Nabi khairon min sab'in raka'atan bighairi siwak, lebih baik daripada 70 rakaat kada bersiwak. Nah ini laulan asuka lau mati lamartum bisiwak makulli salatin ay inda kulli salatin. Seandainya aku tidak memberatkan atas umatku, pasti aku wajibkan wajah Nabi bersiwak lawan umatku itu bila hendak sembahyang. Lam taukid. Pasti aku wajibkan kusuruhi bubuhan itu bersiwak. Cuma kalau pina memberatakan kena kada sah sembahyangnya. Amun kita kada bersiwak kada sah kena sembahyangnya. Kenapa? Karena diwajibkan Nabi. Jadi aku sunnatakan aja yang disebut kada aku wajibkan. Aku sunnatakan aja yang. Sehingga sunnahlah hukumnya. Sunnat muakkadah. Sunnat ada dua, ada sunat biasa, ada sunat nang dikuatakan. Artinya sunat benar. Sunat benar artinya. Nah itu. Mudah-mudahan kita kau menggawi apa yang kita ketahui daripada ilmu agama, diberikan keistiqomahan, ditetapkan iman kita, dan dimatikan keadaan husnul khatimah, bi husnul nurufin wa afiyah. Amin amin ya rabbal alamin. Kita bertahlil, kita hadiahkan pahalanya kepada orang tua kita, keluarga kita, kerabat kita, dan guru-guru kita, kaum muslimin muslimat, mukminin wal mukminat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasidin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La illallah. La ilaha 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 illallah. La ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim ajma'in. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa sallam wa balligh wa taqabbal ma qara'na min al-Qur'anil azim wa man qala min qawli la ilaha illallah wa sabbana bi hamdihi wa sallallahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajal masjidil mubarak hadiyatan wa asla wa rahmatan nasila wa sadaqatan mutaqabbalan muqaddimah sawaba ila ruhi rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam jami'a aswajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa qarabatihi wa jami'il anbiya wal mursalin wal malaikal muqarrabin خصوصا من حسين مواجه احمد بن عيسى بن احمد بن محمد بن سعيد بن محمد والبقي مقدم محمد بن علي بن ابي عبد الله بن حداد حبيبنا حسن بن محمد واخر نبي محمد بن علي بن مالك بن سلمى والشاطري سيف زين عبد الغني ابي علي بن محمد وابو بن الشيخ احمد بن البقي سيف الزرب باسم سيف الصيام جميع ابائنا محاتنا مشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل فداء لهم من النار وسلامة لهم من النار ونجاة لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم اجعلنا من أهل الإيمان ومن أهل العلم ومن أهل الاستقامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.